Witam Was serdecznie. Dzisiaj pokażę Wam Nokię 2630. Jest to bardzo prosta Nokia, przyda zwykły VGA aparat. Tu ma jakiś odblask, lusterko, dzięki któremu możemy zrobić sami sobie zdjęcie. Oczywiście to się nie spełnia, bo telefon posiada bardzo prosty aparat słabej jakości. Po drugiej stronie widzimy gniazdo słuchawek, gniazdo USB i gniazdo ładowania. Tu nawet mamy spust aparatu w tym telefonie. O dziwo, oczywiście bez autofokusa. Sprawdzimy sobie wewnątrz tego telefonu. Bateria w tym telefonie to oryginalna BL4B. Jest to bateria oryginalna w tym telefonie. Troszkę mi wybuliło ją, przez to już jej nie używam. Taka bateria posiada 700 mAh, wytrzymywała kilka dobrych dni. Jak widzimy, została wyprodukowana w Japonii. Teraz sobie sprawdzimy pod nalepką e-mail. Nasz model to 2630. Tu jest wersja softu i widzimy, że telefon został wyprodukowany na Rumunii. Telefony marki Nokia produkowane były również w Finlandii, na Węgrzech, w Niemczech i w Chinach. Teraz sobie telefon uruchomimy. Sprawdzimy jego wygląd, jego funkcje. Jak to wszystko wygląda, jak się prezentuje. Telefon, jak widać, był brandowany z plusa. Wejdziemy sobie od razu w kod serwisowy, gwiazdka kratka, 4.0 kratka. U samej góry widzimy model, wersję softu. Tu mamy rok telefonu, w jakim roku został wyprodukowany. Sprawdzimy sobie nasz aparacik, ten najzwyklejszy VGA. Zrobimy sobie przykładowe zdjęcie baterii. Tak to mniej więcej wygląda to zdjęcie. Tu mamy opcję powiększ. Powiększymy sobie. No, nawet sobie telefon radzi. Aparacik nie rozmazał nam zdjęcia i zdjęcia wyglądają dość fajnie. Mimo że telefon nie posiada autofokusa i trybu makro. Tu są opcje naszego wyświetlacza. Teraz sobie przejdziemy do oryginalnych dźwięków tego telefonu, jakie zostały ubrane przez naszego producenta, czyli Nokia. Galeria. Dźwięki. I tu mamy w folderze dźwięki. Jak sami widzieliście, telefon obsługuje MP3, także można sobie wgrać MP3 do tego telefonu. Telefon posiada również drobne opcje, zaraz sobie wejdziemy. Tutaj mamy budzik, kalendarz, lista spraw, notatniki, kalkulator, minutnik, stoper. Podstawowe funkcje w telefonie, które są niezbędne. I oczywiście gry oryginalne tutaj mamy wgrane przez producenta.
a następnie inne aplikacje. Teraz sobie zrobimy demontaż i montaż tego telefonu. W bardzo prosty sposób możemy to zrobić. Już przechodzimy. Ściągamy naszą tylną klapkę, baterię wyciągamy i tu mamy w dwóch miejscach śrubki, które odkręcamy. Są to śrubki gwiazd. Jedna śrubka i druga śrubka, śrubki odkręcone. Teraz ściągamy całą naszą budowę od samego dołu, podwadzamy delikatnie po całej długości z jednej strony i z drugiej strony. Jak widzimy, teraz mamy do odkręcenia jedną, drugą, trzecią i czwartą śrubkę. Odkręcamy wszystkie śrubki. I jeszcze dwie. Śrubki zostały odkręcone. Teraz zajmiemy się wyciągnięciem całej tej naszej płytki głównej wraz z wszystkimi podzespołami. Podwadzamy w takich miejscach, by nie uszkodzić żadnych przycisków bocznych. Tu mamy jeszcze pod spodem wibrację. Podwadzamy wibrację. Ona jest przyklejona delikatnie i wszystko nam wychodzi. Oczywiście, jeśli chcemy zdemontować nasz wyświetlacz, tu odpinamy w tym miejscu, a następnie tu delikatnie podwadzamy nasz wyświetlacz i nam tu elegancko wychodzi. Jest to naprawdę bardzo proste. Jeśli oczywiście chcemy też zdemontować naszą wibrację, wibracja jest tutaj ukryta pod klawiaturą. Musimy tutaj odkleić naszą klawiaturę. Naszą całą ramkę. I tu widzimy pod ramką, widzimy tutaj zaczep naszego wibratora. Nie będę Wam tego pokazywał, bo jest to bardzo proste. Tylko wystarczy tutaj całą ramkę odpiąć w tym miejscu, w tym. Odpinamy całe, wszystko nam odchodzi. Jest to naprawdę tak proste, że na pewno sobie poradzicie w warunkach domowych. Serwisu po taką usługę za 30 czy 40 zł. Cześć.